آية تندر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء. لمن الملك اليوم؟ لله الواحد القهار. اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye karisu ye hijriya ba kele ani kemenani ani binani ani wolonfula shahru shaban minye hijra san kalo shegina bisu nye utani sabanay miladi nasaraw ka jate ba fula ani muga ani woro san kalo fulana bisu mbeke o foloy ambe dawda bugu masjid ar-rajja wambo kono. a'udhu billahi minash shaitanir rajim. ar-rafi'u darajati zul ars ila akhir al-ayat. ala min korota lendo abanki bariya kabo akabbo nyama ana ka korota ana kallare shi korota ala bode fonye ne aya kono ka fo masami alami na ka bonya nenye aka korta nenye akallare shi korta nenye nim masamman ka bato ni bato siye ni bato mina kala silente alai wadiato Abdurrahman Sadi akwa ka tafsiri kono الرفيع الدرجات ذو العرش أي العلي الأعلى على دم مساي نا كورتا لندو أكورتارا كورتاليلا الذي استوى على العرش على دم مساي ني أكورتارا كالرشيكا واختص به أكركرني أكلا رشي كورتا سنفلاي وارتفت درجاته ارتفاعا بائنا به مخلوقاته على درجة كورتا منا بولم بأقدام فيونا نابا قدام فيون سنفي وارتفع به قدره وجلت أوصافه على كشيفنا كورتا لندو أكما انكتو كبو وتالت جاءته على كجاتي فنا كورتا لندو mana ala daraja korota lendo ala kam mankutu kabo watalati jatuhu ala yere korota lendo kabo anye taharraba ilayhi illa bil amali jaki ni mugo kana ayere gereni alala ara korota lendo kabo mugo kana ayere gereni alala fo bara senema at-tahiru al-mutahhir bara minni asenelendo سينمادو السينالندو فنا وهو الإخلاص ويبارك جمع بارك على سلي الذي يرفع درجات أصحابه بارك على سلم بالنابات تقوم كروتا
ناباتكو كرتا ويقربهم إليه ويجعلهم فوق خلقه نوبة وغير على الله كرتا دم فون توكا ولا عبد الرحمن السادي نفوني آيات توسير الله مانا على يا يركا كرتا kwale korta leno kabo ka damfe umma abaka damfe be sanfe anaka larishe korta anaka bonya masammin ka korta na bonya ninye ni masamman ka bato ni foye ni bato kala sile unte kolla nyene ninde arafiu darajat alaka daraja korta lendo zul ars larishe dunke de alai yulqi uruha min amrihi ala be wahauci kataka joma minya jamini amurihi ala be wahauci na kanya marukanye ala man yasha min ibadihi ka wahunci kata mugoma minya ala jia aka jona don ke ba ko ala ko wahuma uruhum munna ni abe farikolo ni nimbe farikolo la farikolo be nyanama ya chogomi ninte farikolo la ni nyanama ya te farikolo e wahawi mfana be dusukun ni farikolo nyanama ya chogo de la ni wahawte kuranata alaka wahawte farikolo ni dusukun fana te se ka nyanama ya komi ninte farikolo la nate nyanama ya chogomi ode ya to ala ye wahawci konni ala be wahawci ka na kanya marukanye kabila mugoka minya jia aka jowna liyunzira yawma talaqi pura ka jowci de una mugo baga donna dommi ni damfe umbe nyogon kumbe nyogonyay damfe nu utigi ala be nyogon kumbe nyogonyay damfe nyogo dama be nyogon kumbe nyogonyay damfe nu ka baraketa ube nyogon kumbe nyogonya yawma talaqi nimbe yawma hum barizuna odo hada madem bebe bokene ka alay bebe bokaburu kono ka jo dugu kolo ka bokene ma alay la yaghfa ala allah minhum shay'un odo foite dogo alala foite dogo alala hada madum ni damfum ka kibariyala odo liman al mulku al yawma addo ala bafo bi dom maraliye jontaye lillahi alwahid alqahar ala ba yere jabi abafo bi dom maraliye ne ala kelempewte ne ala minye karabani masaye bi dom maraliye kelempewde tay al yawma odo tujuja kullu nafs bima kasabati nin kelenkene be sarani fenye yemimbara la julum al yawma ado to nyalitede ni minye nyumanke ikanyumanke ala ba sarata kata jidilila hakke dante jidili minna ni mo minye jugumanke ni ala katile nyaay abi saray ka jugumay nyona de la dro ala te mo tonyo inna allaha shari'ul hisab ala ka kurusili katile mana jiya wuli katile ala bolo kele o yara ka kurusili telile jiya wuli katile ala bolo ala ka korosele ka telefona fulanna ni ala ye jown ka kiri tige damina qiyama kene ka sogoma sani wala ha wakati kiri bebe ba arjanna dewbe tatile ikatile to mina arjanna kono jannaba dewbe to katile mina ke jannaba kono يقول تعالى ابن كثير قال من قرطة لنو مقبرا عن عظمته وكبريائه وارتفاع عرشه العظيم العلي على جميع مخلوقاته كسقف لها أقول بان كباريا كبوا كبونياما أنا كاير بونيا أنا كقرطة أنا كاللارش بين قرطالي العلي على جميع مخلوقاته لارش من بي على كدام فين بسامفي كسقف لها لارش بكم بليد دام فين على دي دام فين بسامفي كما قال تعالى كمن على من قرطة لندو من الله جيل ماريس على كون نقرنا بورا على دفع جيل ماريس ni yele ni dunkedo mana ni baraw malikaw ni baraw ni ko be yele kata ala masanfe
تارز الملائكة وروح إليه ملكو بيلك تعلم أن جبريل في يوم دون كان مقداره 50,000 سنة دومي ni a hakke be komi an ka jiya samba bi duru malikaw ube yele kata alama sanfe malikaw yele kata sanfe u donkele abebe an ka sambi duru samba bi duru doima wasayati insha Allah taala bun kasire ko bena ni ala sonna la min korota lendo bayanu bangeli bena أن هذه مسافة ما بين الأرش إلى أرض السابئة في قول جماعة من السلف والخلف وهو الأرجح إن شاء الله منكسر كما بنا لا كافو سامبا بدور من فلانية كون الله ينير كتا دغو كولو ولون فلانا كتا لا رسلا كتا دغو كولو ولون فلانا كتا لا رسلا كودي تاما بيبي ودي دونكله abebe jinya samba bi duru dema ako kuma bina ninani ala sonna ni salafu do yen ninfo ani kalafu do ni kebga nyuma munun nanu ko fe yen ninfo ko ode ka kene fana ode ka giri fana ni ala sonna ka fo jate min fule nyinye kana miqdaru 50,000 sana ko nilla nyini yede kata dugu kolo wolon fulanna fo kata la resi u français tama de fulen ninye samba bi duru mais malikaw ba boli donkelende kono wa qawlu ta'ala ni ala qala min koro talendo yulqi uruha min amrihi ala man yasha min ibadihi munkashir kon nimbe ko mi ka qawlihi jallati ajamatuhu akon nimbe ko mi alaka kuma masamin kabo yunazzilu lil malaikatan bi uruhi min amrihi malikaw bejigi ni alaka wahawye ni alaka nyamaru kanye ala man yasha'u min ibadihi mugoka minni alajiya alaka jonna ani anziru pour alaka jonnunu cide nunu ukabbaga bagalike annahu la ilaha illa ana ka fu bato fen site min ka bato cenini ala kelem tawte fattaguni ewa ayesrani ala de donc ni uruhu min fulani ani uruhu min fulo o yoro la suratul nahl kono ubede mana kelenye uruhu in korode wahawu ala ko wahawu munna parce que wahawu abe hada maden duskun nyanamaya ka farikolo nyanamaya wa ka qawli ta'ala bikum ni ala ko alamin kortalendo wa innahu latanzilu rabbil alamin ala ko nin qur'ana dan fe untigi ala jigi fende nin qur'ana najala bi uruhul amin qur'ana jibril min yadda e wadanna maye ode jigrani qur'ana ala qalbika iduskunka litakuna minal munjirina pour ikake pagbalike lay wala la nyene doro ruhu ya wa hawde do tawsir kala ko munna alaye wa hawle ko uruhu farikolo nimbe farikolo la be nyana mo ya togo nin tala na bessa wa haw fana be dusukunni farikolo nyana mo ya togo de la ni wa hawte nyana malite farikolo ni dusukuni wodi ato alaye wa hawle ko uruhu ولهذا قال عز وجل نند كسلكو على من كبكرو تالندو لينذر يوم التلاقي كم تشيدون كم غبغبغ كومبي نيونيا دوما قيل يوم التلاقي اسم من اسماء يوم القيامه دوكو يوم التلاقي كو قيامه تو دودو حجر الله منه عباده الا ياك جوم بالقيامه اياك جوم بغبغ كو بغبغ قيامه وقال بعض العلماء دونك باو دوكو يلتقي فيه آدم وآخر ولده كو يوم الطلاق لا نيموني كو آدم أنا كدلبا بيبي نيغون كومبي نيغون كياما كنكا كتا آدم دين فلو فوا دلبا أنا بيبي نيغون كومبي نيغون كياما كنكا وقال ابن جيد يلتقي فيه العباد ابن جيد كو جوم بنيغون كوم بنيغون قيامه كنكا وقال عدد من العلماء دونك بغجاتو دوكو يلتقي فيه اهل السماء واهل الارض كو سانكبا دونكو ني دوغما كولو دونكو بنيغون كوم بنيغون قيامه كنكا وقال قتادة ايضا قتادة كو تغني
يلتقي فيه أهل السماء وأهل الأرض والخلائق والخلق والخالق والخلق كو سانكبا دونكو بنيغون كوم بنيغونيا أني دوغما كولو دونكو والخالق والخلق أني دمسا أني دمفو وقال ميمونة بن مهران يلتقي ظالم والمجلوم ميمونة بن مهران كو تونيا لكلا أني إيمين تونيو أبي نيغون كوم بنيغونيا قيامة كنكا وغير يقال ودو بافو فنا إن يوم التلاغي يشمل هاجة كله كو يوم التلاغي بين نمبتا ورياتو توصير الجملة لا نيافو نكو دومي ni awa ala na ka jom be nyogon kumbe nyogonya ani dommi ni jom nyere be nyogon kumbe nyogonya ani dommi jom nu ka baro be nyogon kumbe nyogonya aya imba bereta ويشمل أن كل آمل سيلقى ما أمله من خير وشر كما قاله آخرون أو الدون فانا دومي نبارا كلا كلين كلا إني كبارا وبنيغون كم بنيغون هيرا دوا جوما دوا إني كبارا وبنيغون كم بنيغون كم الدون كبارا وريو فانا فوتشومي ولا لا يني درون يوم التلاقي أبن نمبتا dan masa ani dan fon be nyogon kumbe nyogonya sankaba dunkew ani duma ko dunkew be nyogon kumbe nyogonya adama na ka dum be nyogon kumbe nyogonya dan fon yere dama be nyogon kumbe nyogonya awa barakila kelen kele ni ka baro be nyogon kumbe nyogonya hera do wa juma do yawm talaq wa qawluhu nako yawmahum barizuna la yaghfa ala allah minhum shay'un أي جاهرون بادون وبنغالي بيبي كنكا كلهم وبي لا شيء يكنهم فويتي ني حدا مدى بحدا مدى دوغوي ولا يجلهم فويتي نابي حدا مدى بحدا مدى سما نوبا سما كرو ولا يسترم فويتي نابي حدا مدى سترادو بيبي كنكا علي كنكلا قيامة كنك بيبي كنكا foyde te mimbe aw dogo foyde te mimbe ewa asuma be awka foyde te na ba suturay bede be kene kelenka wali haja qala ninde ko sala ko yawmahum barijuna ako oddo bebe kene de kay la yaghfa ala allah minhum shay'un foyte dogo ala la damfun ka kola addo ay al jami'u fi ilmihi ala sawai dan fenwun be yekkelenye alaka donila aba bedo aba be kalamay foy dogolente ala la dan fenwun ka kola qiyamah keneka wa qawluhu tabaraka wa taala ni alako alami ahira kacha kortaleno annahu taala yatwi samawati liman almulku alyawma lillahi alwahid alqahhar qad taqaddama fi hadith ibn umar ni alako bi dom marali e jontaye anyen ninfo kateme bunu umara ka hadisa kun radiyallahu anhuma annahu qala yatwi samawati wal arda bi yadihi wala be sanka bawlo fulal duma kulon fulakuru na boloy summa yaqulu ko fi ala bafo ana al maliku ne de marale kelay ana al jabbaru ne de masakarabali kelay ana al mutakabbiru ne de masayire bonya bagay masaye yere korta bagay masabay ninde aina mulukul ardi dugu kolo marali kelaw be min aina al jabbaruna yere sago kela munun tumbe dugu kolo ka be mi aina al mutakabbiruna munun tumbe dugu kolo ka no be yere bonya be mi dugu kolo maraba dugu kolo masake be mi dugu kolo la munun tunya yere sago ke ukam masake ala dugu kolo ka be mi munun tunyu yere bonya dugu kolo ka ukam maralila ubemi jabul kilate soro ayre de bayre jabi wa qawluhu nako lillahi alwahid alqahhar ay alladhi huwa wahdahu qad qahara kull shay wa qalabahu jabir kilate sa ala bafo liman almulku alyawma liman almulku alyawma liman almulku alyawma ayna almuluku أين الملوك الأرض ناتشوكو دولا أين ملوك الدنيا
أين الجبارون أين المتكبرون على بأفوسنا سبا جابوا لكلا تسرو أيربا يرجابي أبافو لله الواحد القهار أبافو بيمر لي ني على كلمة ودتاي ني على منك كربا بفمبكا nka sheya baya anin karbari nka karbali abe fembeka ala de ka karba be fembeka wode ya to suratul fatiha nu ba gundo fo ni ala ko maliki yawmiddin munna ala ma fo maliki dunya wal akhirah ka surala de be jani ma la garbe maraw mi munna fatiha la ko maliki yawmiddin ako sarali dom mara bagay ala de ko munna la ma jiya faraka ko pasike jiya kono hari marali kelaw be munu mbu yere wore ko lu ye masake muye haru na ya soro kam masakiyate masakila da falenye nu kam masakiya anagasilendo nu kam masakiya achinyala mate me u faralen ko ne be ala kam marali la jiya kono me lagara akelem pew de bo mara wodi ya to ko maliki yawmiddin ama fo maliki dunya wal akhirah parce que qiyama marali kala site yene alete jiya kono marali kala ube hari na yasuru kam marali nagasilendo marali da falenya ala de tay me wode ya to majiya faraka ako maliki yawmiddin parce que o dom marali ya kelempe de tay abe woleli ke libbi marali ya jontay bi marali ya jontay jabul kala te soro ayere ba yere jabe ko ale ala kelempe ale de karaba masay wa qawluhu nako اليوم تجزى كل نفس بما كسبت على بافون بيدون نبن نينكلن كرسرا نيكا باركيتاري ببسرا نيكا باركيتاري لا جلوم اليوم بيتو نياليتي ادي دم اوسيتونيو ان الله شرير الحساب على كرسلي كتلي يخبر تعالى عن عدله في حكمه بين خلقه على بان كباريا كابو كتلينا ابا كتلينا منك كيري لا كجوني نيغونجي أنه لا يجلم مثقال ذرة من خير ولا من شر كو على على دنگني بلني فتني حكي كو اتمغو تونيونوي ni ahera do ata hera boy ikabara nyumala dengene bileni hake ata farika juguman kan nima ke la min khair wala min shar bal yujzi bil hasanati asra amsalha wa bi sayi'atan wahidatan ni hada madem min ye bara nyuman kelenke ala bi ka bara nyuma sarana nyuguna taye ni ni bara jugu ke abi sarawla bara jugu kelende wali haja qala tabaraka wa taala ninde ko so ala ko alami ahera ka chakorta lendo la juluma yawma tonyalite yabi temu ko sitonyo annahu an rabbi kama sabata fi sahih muslim kama sabatira muslimu kono chogomi أن أبي جار رضي الله عنه أن الرسول الله صلى الله عليه وسلم كارثة من كبوا أبي جار ما على كجى كبوا ما أبي جار يا من كبوا لك تشيد ما لك ترونا كشباك فيما يحكي ربه عز وجل تشيد فنا يمين ما فلا كبوا تيجي على بلو حديث القدسي أنه قال تشيد كوكو على بافو يا عبادي إنك جون إني حرمت ظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تجالموا حديث القدس يكون لكم كجون ني على يتونيلي حرام يا نيركونكا أو تونيلي نيا حرام يا أو فنكا فلا تجالموا أكنا نيغون تونيولي تونيلي نيا حرام يا نيركونكا ني على تمغو تونيون تدام فين تونيون أو نيت تونيلي كي حرام يي أو هذا ما داود دام فين فنكا أكنا نيغون تونيولي إلى أن قال كتا حديث ما يا عبادي ألكم كجون إنما هي أعمالكم أحصيها عليكم أو أكبارو دي فلان نيني على بوجات أو يكومرا ثم أوفيكم إياها أكبارو جاتلين كوفي كومرا وكوفي مباوسرا أكبارو لا فمن وجد خير فليحمد الله تبارك وتعالى أو نم ومن يهيرا سورين لاغرا على تنو ala min ka hera ka chakorta lendo parce que ala de ya ki kanda kanu yaye ni hera shirainke ala tanu ni hera suriyen lagara ala tanu ومن وجد خير ذلك او نم غمني هيرا تنا ni ode soroyne lagara
فلا يلومن إلا نفسه كان فوي جرغني يركونتر يركون جلغي باسكو تشيده ونشيرا كتابو جيغرا تشيده ونشيرا على يهوجا جوبيكا وما كنا مؤجبين حتى نبعث رسولا وما كنا مؤجبين حتى نبعث رسولا على قولة موسيلا جابفو أبي تشيرين دي تشيلا كوجراتيك كبوي بلو فلو ولا نمو من نيما هيرا سوريني لاغرا يه هيرا تنا سوري كان موسي جلغني يركون تده ni aya nunu ni hadisa min fulen ni nimbe kuma do galontige ya yiranna kuma mimbe jamana yin kono hari na be don ke bawo doda ko beni ka famu do beni ka hakilina do ko beni ka tabolo do ko jamana yin tabolo chaman jamana de minye a famu chogomi aka alabato o chogola ambe be ala kelende nyin ambe arjanna kelende nyin ambe be bole tasuma kelende nyin minye alabato yin famu chogomi aba taka o chogola ambe la nyini arjanna de ambe la nyini de ka kisi jannaba de ambe be bole jannaba de minya famu chogomi ka ko chogola ngalonde yoye jibrila aywa wahaw chira munna chide un chira munna qur'ana jigna munna na ya rasul odo beki ka famuni ka hakilina kai akoto be ala bolo lagara ala be qur'ana jigi munna abe chidenci munna nko qur'ana jigi kunye de beka hakilina te mo bolo dina la famu werete mo bolo dina la dina yede ala ye min fo aya ka chiden nyamara kam fo dina wede wa intana zatu fi shay faruddu ila allah wa rasuli ala ko na ye nyogon soso minna aya sagi kata ala de mana chide ala ye qur'ana chide na yerebe balola mbeta nyine ka na yerete balola ka risa sahalo nimbe ko fe mo bese ka fo chogodi ko dina ko yere beri ka famu dero ambe ala kele ambe arjanna kele nyini ambe be boli tasuma kelendena minya famu chogome ko chogola wotede ala ya fo chogome abeke wo chogodela chide nya fo chogomi iba ke wo chogodela ala koy kake chogome amaka wo chogola chiden koy kake chogome ma ko wo chogola ewa ala ko ni hera tanasurinye lagara kana mo jalagide iyere kunde jalage aforiye huja jori ka koy qur'ana chirima chiden chirima qur'ana kala ne ka fana akoro foriye fana cinya foriye fana ujura tigira be bolo nima ala ta nyine ka kaka ima chiden ta nyine ka kaka ni tara wa sira weredeta ko ke ni min sorinye lagara min te herai kana mo jalage ni yerete nin ka famu wa qawluhu ajja wa jalla ni alakum masammin ka bakurta leno inna allaha shari'ul hisab alaka kurshili katali ay yuhasibu al khalaiqa kullahum kama yuhasibu nafsan wahidata alaka kurshili katali ala be qiyamah kene mugobe dan fembe aba be koloshi ka be fese ka kakiri nyanabo komi mugo kelenta komi mugo kele jakiri qiyamah kene be kam mugo dan fembe ka kiri be ala bolo komi mugo kelen ka kiri tige chogode mugo kelen ka kiri tige wakati abanna jiya ka wuli ala kan kolosha kateli ni ala koloshiri fana damina sogoma sana wala fala wakati abanna pe aka koloshiri kateli qiyama kene mugo beba damfe beba bolo komi mugo kelende kama qala taala komi ni ala ko ayawre kono ma khalqukum wala ba'sukum illa ka nafsi wahidatin ala ko akadali te foybe ne ala bolo anaka kununi o te foye ne ala bolo qiyama fo komi mugo kele ndali doro komi mugo kele kununi jiya be kadali kanugo ne bolo komi ni mugo kele ndali doro jiya be kununi kanugo ne ala bolo komi mugo kele ka kununi wa qala ta'ala lako wama amruna illa wahidatu kallamuhu bil basari ala ko aleka ko khiyama ka joa ko ye nya komi kele ndewo obe komi nya komi kele nde ne ala bolo ni ayne ala kanya mariya jiya ka wuli qiyama ka jo o kateli ni ala bolo komi nya komi kelendro وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع
يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير وانذرهم على كوتشيد ما مغو بغا يوم الآجفة مغو بغا قيامة ما آجفة قيامة تغدو دو على القيامة ولكو آجفة منا بسكا أكسرو أني كسرو فويتيني قيامة كني سياتي نيسارة دريكا قيامة جورا قيامة كسرو ودياتو على قوامة آجفة قيامة تغدو دو ala ya awole nin togomna munna parce que a joli akasuru mogo baga qiyama ma u baga domma dommin kasuru ula idil qulubu ladan hanadir kajimina odo korona fili bolo hammi bolo kammi bolo hada madin dusukumbe wuli annola iddusukumbe na joyin igononde kono atebo atesika sag be duskumbe na joyi gononde kono atese ka bo atesage kono na fili bolon kaje meena be dadele mo tese ka kuma tawsir mu yasaru wala mubafo kaje meena mamluuna bil hammi wal qammi uluba tawsirula be falendo hammini qammila ulube kaje meena ko ye tawsir mu yasaru be falendo hammini qammila mi bunkasir ani ewa tawsir ewa Abdurrahman Sadi ulube kazimina ubafo bedda dele ngosite seka kuma bedda dele ngoti seka kuma mali zalimina odo ate tonyali kala mini hamimi bali masurute tonyali kala bolo do nabi defa wala sefi yutaw ewa dalili kala te bolo sunya domba te bolo fana no be sunya donki yenni alabamina ya alam qa'inatal ayuni nyaw jamfa ala bodo ibake kya ewa haramu fen jamfa laje haramu fe ibake kallaje ebe jama chela ini mogo dobe nyogonka mi haramu fen dobe ibake kallaje ita fe ini mimbe nyogon kalama ibe ini mimbe nyogonka o ka do ko ibake ka haramu inde laje qa'inatal ayuni ninde ebe haramu laje na tigi hakili jora ila ni yado tigi hakili biladro ibinya yelema ninde nya jamfaye ala bado de wama tukhfi sudur dusukun fana min dogolembe dusukun fana kono ala bodo nya jamfa ala bado min dogolembe dusukun kono ala bodo wala wallahu yaqdi bil haqqi ala de be kiru tigene cinyai wallazina yad'una min dunihi fi munum bake kabbato kafara alaka ka wele kafara alaka la yakhduna bi shay ulute sika kirisi tigewu min ya shegu dode bila ala palasila kala ka hakkew dama shegu do ma baddo e ode bila ala palasila yi ala ka hakkew ta ka dama ube kaburu tigi ube bato fe ngore min bi wolo yode bato kafara alaka kala ka hakkew do dama ube ka wele kiri ta bolo la garade kiri shide tu bolo te sika foyi de kiri ka foyi nyana bolo la gara kiri be ala de bolo la gara inna allaha huwa shamiu ala de be kuma beme al basiru ala de be fembeye bunkasiru ko yawmal ajifati ismu min athma yawmil qiyamati ako yawmal ajifa ko qiyamatu to dode do summiyati bidhalika liqtirabiha wa ya qiyama wala ko ajifati munna qiyama surun aka asuruni sababu la nanna kasuru kama qala ta'ala kumni ala kula min kurota lendo ajifatil ajifatu ako surun fe anon surula de suru fe surunana de ani min kasuru asurunyana de min ya qiyama laysa laha min dunillahi kasifatu aw mugo site se ka wuli ka boye fanani alate mugo te se ka wuli fanade min ka sura wula na suruna de fo ite se ka bola fanani alate wa qala jalla jalla alakum masamin ka bakuro talenu iqtarabati sa'atu wa ansaqqa al-qamaru ako qiyama suruna de
kalo cira wa qala ta'ala la qala min koro talendo iqtaraba lin nasi hisabuhum ako hada madon ka koro siri surunyanuma de hada madon ka koro siri surunyanima donc aji fa koro ye la nyine nyine donc ka fo qiyama de surunya fe qiyama to go de do awalela nin to na munna anna kasu wa qawlu tabaraka wa ta'ala ni ala ko ala mi hera ka chakoro talendo ijil qulubu lada alhanajir kajimina qala adadu min alulama'i wa ghafat alqulubu fil hanazir min alqawf wa don sirani kama dusukun jora gonun kono gonin kono iddusuku bedusukun be joy ka gono kono wala taghridu wala taudu ila amakinha atebbo atesagi kataka palasima fana bedusukun jolendo i gono kono addo siranya koso atebbo atesagi kata palasila fana wa mana kajimina lanyine munye ay sakitina la yatakallamu ahadu illa bijini bedda dele moshi tesaka kuma ni ala majendi mai ka kuma bedda dele no beddu sukunguli la no la kana igono kono siranya bolo atesaka sagi kata ka yorola bedda dele moshi tesaka kuma fonni ala jendi ma yawma yaqumu ruhu wal malaikatu safa aya were kono ala ko oddo jibril bejo malikaw be safala la yatakallamuna moshi tesaka kuma illa man azina lahu rahman wa qala sawaba woni arrahmanu yejjendi mai ka kuma awa ni be kuma fana be sawaba de fore na kuma fote de wote ga yama keneka wa qala ibn zurayz kadhimina ay bakina ibn zurayz ko kajimina kore munye bakina nu ube kashi beddu skumba gonon kono ube kashi wa qawlu subhanahu wa ta'ala ni ala ko la min sene alena korota leno mali zalimina min hamimi wala safi yutaw ay laysa lil ladhina jalamu anfusahum bisirk billah ala ko tem mugawiye mununu uyere kuntonyo ni musirki yae ka fen warware ka farala ka fen waru bato ka farala ka atu bolo qiyama keneka muntu bolo min qaribi bal masrutu bolo min qarib minhum yanfawhum bali masrutu boloye bali masrumu nunu o kasru na bu nafaye wala shafi dalili kelete fana yasfau fihim min be dalili ku ka kola kala delu ka kola otu boloye kire nege min be anka jamana unaya farafin jamana ulaya ka fo e wa bake ka sheguni ma ba munun bato ko khiyama cide na ka jama ale ba fo ka kalandewu ma nka kalandewu ayena an fule yamfe ata yeyere atese foi ta boloye hara yere ka bari masuru abe bolinye hara yere ka bari masuru abe bolinye abe addo boloya ewa anka jamana nunun koni to waye abe jamana dola farafinaya uka ewa uluka shegu anu be min bato waye bato de be bi kabuka bato bi kabuka yere ko utela bato ube wori de nyini dro kata di ewa o mode ni o few mai ka ewa minye baga bere bab do obu kanna karamo in photo bala ko yomal kama do ko abulu minanu o baga inde ku fili arjanna kuno ibrahima muhammidi na ya leka kaseti do lamya alebe shegu nyere to fo yere nimbe shegu min ka kola ale ba to fo yere abe shegu to fo aku tay kaba ko bade ko bato binna kabo uluka bato binna kabo uluka ute foi nuyu nugole ne femunye foi salite foite ko uluka karamo ye bato be kaboka kulu ya janna sabolo eta ye doro ebe yala doro ibe wori nyini doro ibe ta duma abanar janna garanti taraye ni sara doro ibe ar janna de bato binna kaboika odebe baga ko ne yere de ado nyini ka wala nya do ya be yala filen fitinu bu bolo be wori nyini la ne ya jo na kumana ngo ete salliwa ko alete salli ngo munna ko luka karamo ko ya ayar janna garanti tawluye uluta ye doro ibo wori nyini ka dama ko ayar janna garanti tawluye an ko min fule kanna de ninye munye
ko aba ulu minani ode ku fili arjanna kono ngwa ya giriyane na tigara sirara manyi de ifili to na tigara manyi de ayen ninde fonne ko abu minani ninde ku fili arjanna kono la hawla wala quwwata illa billah wallahi nim faram fi jamanu ni saudiya jamana nyerete ni alaye ulu tanga jamana mume kaburute bato ye nin ko sugu te ye biriya te kene kaye nun o te di jiya be falendo nin qurafatu de la jiya ni saudiya doronte ni ala ya tanga jiya yoro chama falendo nin qurafatu de la ko bato yere binna kabuka yele pew aw ala ko yomal kama do kiri te mo bolo ya de musirikiya do nini musirikiya sera qiyama keneka ala ko bari masruti bolo ye min be seki nafa ala ka aya de do ya bambolo ya bari masruti bolo min be seki nafa awa dalili kala siti bolo ye min be seka dalili ke ka kola ni ala bi toye woti bolo ye iki renyini ala tay munye ko o nyini ko ke kala kelempe botode ciiden ka sunna munye o nyanyini ikake ciiden ka sunna kade mi sunan ka jamana kono ya ni nyogo halakini nyogo nege min fulani nye ka hada madon halaki doroku ku jeciya ku kala garaciya ku ka buru la feundu cide nyere ya quraishi be baga ako quraishi gan kaw aya yere quraishi jannaba tasuma made dese ga foy nyaw malla gara ka sage ka bar masru kere ya bani manaf bani muntalabi ku kere ya ku fo bani hashim aka yere korosi janaba tasuma ma den tesaka foy nyaay la garade ka sage ka basu wolen binanke yere korosi janaba tasuma ma qiyamante tesaka fe nyaaye ka tene muso ko wole safiya yere korosi janaba tasuma tesaka foy nyaay la garade ndem muso fatumata kanna fulo min bimbolo jiyan kono nan dele wala mbese ka min di man ka dima me la garante tesaka fe nyaaye de la garante tesaka fe nyaaye cide nyere de ni fo ka bali masruye ka kabila ewa kabila gorobali fo ka ewa kere like ewa bonda wula ka sagi ka mo kere no to kunun fo aya yere kolosi janaba tasuma ma qiyamante saka fenyawiye a mo na soro e bolo ate kabila yirete ate jamula te fuila kwa kalandenye kwa ye ka garantita ko khiyama kwa ye edward janna kuno nya fo cinya jolin ka dere sulan ko hari do de la ka fo nya jamana ko minye nim misiridi ala ka junubu yafa ala ka hinala minye misirindi ako dondo la ko ale ka terembe bama ko kindo la dumasi beta boala do ka teremba krefe a teremba krefe me ata tigido dumasi do uye nyogon soroy ale tarabe munumuna tala ni fana tarabe munumuna tala le gerela nyogon fo ako ale ma yede taye ni nya ko ko ne bena ya wakati chama me ne ta tigido ko ne de tado aye mo do tofo ko ben ninjo ka bare pu ka kileta kata di karasama ko ale ko dube yere bolo ko ay dute ne yere bolo me ne te se ka karasa sara parce que karasa de ne nin ka demba ya bolo mina kando ari janna ko ale ko aw donna kaba aw donar janna kono kaba woninde bubolo alaka hatiman dama amma fu alaka jonyumay kana nyuman kayre ibe nyuman alaka jonyumay ki saranyini ala fella gara o bede min nin taguti munun fulen ninye ko arjanna sabolo de ka terens do ka dojo ka batma udama ko ye ka arjanna saray ko lagara ayika ewa arjanna garantita mo mi nege yere de yere nege ni ma tawhidi nyanyini ka ke tawhidi kai ka ko bila yomal kama do bi bolo flakiye atesga foy na foy man lagara kirita bolo bal masuruti bolo deli kalati bolo nimbe seka ala deli naka deli bi nafa ate ala yodofo mali zalimin min hamin wala safi yutaw laysa lil ladina jalamu anfusahum bisirki billahi min qarib minhum yanfahum wala safi yasfu fihim bal qad taqatta'at bihim al asbab min kulli khair sababu ni hera bebe tike kabo anaka bato fe on nyogonje aye munun fara alaka jiya kono ya ka alaka hakke duma sababu tumbanu che hera tumbanu che qiyama kene ka bede betike be
alakan salakan tanga wa qawluhu ni alako ya'lamu qa'inatal ayuni nye jamfala bodo وما تخفي صدور أن يدسكم بمنه يخبر عز وجل عن علمه التام المحيط بجميع الأشياء ala banki bariya ko ale akadoni dafale abanki rakaboma ni ale kadoni akolilen be fembela ale kadoni be fembela jaliliha wa haqiriha min kabu min jachilendo shagiraha wa kabiriha min kadogore min kabode wa daqiqiha wa latifiha ni ewa akamise de wa ani min mise mado koju ala ba bedo ala ya yiranna ko ale doni be nimbela munna ليحذر الناس علمه فيهم pour hada maden kan yire koloshi hada maden ku yire koloshi ko ala budo fa yasahayu min Allah ta'ala haqqa alhaya unamalo ya alama malo ya dambela wa yattaqu haqqa taqwahu inasra alama la yasranya dambela wa yuraqibuhum muraqabata man ya'lamu annahu yarahu inado alaka koroshi buka una ala koloshi ko alaka koroshi buka mugumi ni yere bado ko anyabila ko abiye fa innahu ajja wa jalla ala masammin ka bakurta leno ya lamul ayna alqainata nyami be jamfanke ala bodo nya jamfanti ala bodo wa bada ati amanata hari ni nyayi nyedana yayinde bange moye abe jamfan min ala bodo wa ya alama ma tantawi alayhi qabaya suduri min damairi wa sarairi ewa hada madenka dusukun nkuru lembe gundo ko munun fanala ko dogolem ni gundo ko munun fanala ala bo fanado de min be dusukun kono ala bodo uriyani ibn abbas radiyallahu anhuma fi qawli ta'ala uya amma fulaka boy ibn abbas bolo alaka je kabu furabe ma alaka kuma la min qurta lendo ya lam qainatal ayun وما تخفي صدور وهو رجل يدخل على أهل البيت بيتهم وفيهم المرأة الحسناء أما فلا ابن عباس بلا كون آية لا نيني مونye ko ala be nya jamfando ko oye chede edona mogo do kaddu kono muso nyumando be duin kono aw tamurru bihi wa bihim limar'atu ube jamai utemena ela muso nyuman dobu chela wa bihum almar'atu hasanau muso nyuman dobu chela fa idha qafalu lahaja ilayha nu jamai hakli bora ela doro ina muso ilaje fa idha fatinu qad basaru anha min ni jamai hakli jora ela doro ni yado ka hakli buino fe ewa ini nya yelema kolla nyini edo obe mugo do fanala de na tara ikaddu kono nya kala kala lembe kam muso de no fani kadde muso temina nya kala kala lembe kam muso de no fe ani de muso nya be kala kala wulu de no fe ni e ya Allah ja ya do ka hakili bala duraba kumbiri ka sorate foila ni korosiri ni lajjete muso lajjete buna bas ko ni nyonyo konade cedo e tara mugo do kaddu kono muso nyumando be ibake ka lajje ni ewa atigi hakili joraila ini nya yelema kabo muso ilajelima na hakili tilafana ina muso ilaje na somina ila ini nya yelema ube esigilendo dro jamado nana teme ila muso nyuman do bu chela ibake ka muso ilaje esigileni ni mugo munumbe nyogonka ube jamai nu somina ila hakili bila dro ini nya yelema nu hakili tila dro ina muso ilaje tuguni akon ni la nyene yo ode ala bido inya ba fe ka jamfam minke ala bado ko faiza qafalu lahaja faiza fatinu qadda nu hakili jorala nu minani ko ina la jelike nu hakili jorila dro ininya yelema wa qad itala Allah ta'ala min qalbihi aw min bi duskun ko ne bakke ka muso nyuma min laje ka jamfa laje nin chogola allaje ton min bi duskun fana kono kata muso ina ala bo fana dode من قلبها أنه ودى ألو تلا على فرجها من بيد سكون فنا يباكي كمسول لجي إبانة هر نين تنين نمسول لورا لجي كما نانا باها كتو نانا سرهو لايوا توصيل لجي كمي إبان لجي منك على بودو
ibaka asunya lillajli min kala bodo nin bi dusukun kono fana ni be mira la harin tun kan ni lawran la ye ala bo fana do dusukun kono wa qala dahaku qa'inatul ayun huwa al-qamazu ako qa'inatul ayun munye nya komi wa qawlu rajulin ani awacheka kuma araytum wala mu yara ibafu kiyo fendoye kasorimaye nimbebe do nya jamfan kono qa'inatul ayun fana ko kelentere yaro tawsiru ewas anko sebo nu ye tawsiri do fo ulube seka tawsiri foni misaliya de kasoro aya imba bedeta buna basi yemin fo abedo nya jamfan kono e ba ke kam muso nyuman do laje tafe mo ko do oyla nu hakili jorila ibinya yelema nu hakili tilebe muso laje qa'inatul ayun do qa'inatul ayun ni nya komi fana mogo do be ni mogo do ba fe katigi korofo ibinya komi ay ko aka krasa laje o fana ye nya jamfa de e be nya komi ni na ka korofo ni nyaay ibe nya komi ni ma ala bodo de jamfa do nya jamfa do wa qawlu rajul araytu wa lam yara nya jamfan bala fana e ka galon tige nyenni nye ka surimaye abe nya jamfan kono de aw lamu ara wa qad ara ube imam minye ibafo nyaye ka surimaye abe nya jamfan kono wa qala ibn abbas radiyallahu ta'ala anhuma ibn abbas ko laka je kabu fura bema ya lamu allah ta'ala min al-ayn fi nadriha hal turidu liqiyanata amula ako alabe nya do nya be lajeli minke ya lay kala lajeli ibe lajeli kani jamfande kala nyine jamfal lajeli de ube kala ella nyine te jamfal lajeli ala bodo nya be lajeli minke ni kala nyine jamfal lajeli de ube ni jamfal lajeli te ala bodo ila wa qala aida fi qawli ta'ala aqutuna laka ayala wa ma tuqfi sudur ya lam ija anta qadarta alaiha hal tajni biha amula ko dusukun min be dusukun kono mun dogolen be dusukun kono ala bodo akoye munye ni abi dusukun kono bon ni muso soro ni muso yi soro eni muso yi ferela ya soro ni be jene ya keni muso yi nye ube ni te jene ya kenai ala bo fana do min dogolen be dusukun kono muso yi kakola wa qala suddiyu wa ma tughfi sudur ay min al wasawasati wasu be dusukun kono ala ba bedo wasu be dusukun kono kata haramu ma ani haramu kuma ala ba bedo wa qawlu ajja wa jalla wallahu yaqdi bil haqqi ay yahkum bil adli ala de masayna be kiri tigani tilenyai anni ibn abbas fi qawli ta'ala wallahu yaqdi bil haqqi qadir ala an yajziya bil hasanati al hasanata wa bi sayyiati sayyi'ata ala de be kiri tigani tilenyai mana ala be mugo abeseka mugo sara ne nyuma min ka be sara o nyuma nyogona la ne juguman ka be sara jugumana inna allaha huwa shamiul basir ala be menike ala be yelike wa qawlu jalla wa ala walladhina yad'una min dunihi ay min al asnami wal awsan wal andadi ala ko be munun wala kafara alaka boliw anko sanamu yede nu ye femmin dila kabila nema fen sawrala abatora ubafo de mako sanamu alwasani wayede fenwo fen batora har kaburu be ke wasanu la tajal kaburu wasanan kiden ko la tajal kaburu wasana yubadu akana ne ka kaburu ke boliye na babato wasana wayede fenwo fen batora kafara alaka akera sabe saura la kera ate saura la kera san nimba la kera san nintala ali awsani yode wasana yode me sanamu yede nimmin bilala nima fen saura la abatora wala andada ko ni batu fembe ka femwuru ke kufara alaka andada yo oye sheikh salih ala sheikh aben nin sababu nyogona asanam wal wasanu watamasilu alebu bo nyogona usaba ako sanamu ye fenwo fembe nima fen saura la batura oye sanamu ye al wasanu fenwo fen batura ni bala nintala o abe ewa saura la te saura la abatura ka faralaka waye wasanu tamasilu yede uye min bila nima fen saura la ka jome ama boto ale bubo nyogona nin chogola donc ala debe abe munun wala ka faralaka bolu anu boto fen munun bo faralaka la yaqduna bi shay
ulu tese ka kirisi tige ay la yamlukuna shay'a wala yahkumuna bi shay foy mara lentu bolote foy mara lentu bolote se ka kirisi tige kirisi ke munum be bato ka far alaka min taye bode min taye kaburu tigide min taye shego dode min taye maba dode yawa abake kamunu wale ka far alaka ko bato ka far alaka foy mara lentu bolo utese ka kirisi tige qiyama inna Allah huwa samiul basir ay samiu li aqwali khalqihi ala deba ka danfin ka kuma beme bashiru bihim ala be danfin beye fa yahdi man yasau yudil man yasau abe mugo kanda min kandali yajiya abe mugo fili min fili yajiya wa huwa al hakimul adilu fi jami' jalika ala de kiri bagay ala de tile bagay nimbela jalagi kilate ala la وقت سيرا سبحانك اللهم ربنا بحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك